Sifunde isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Molweni zihlobo zam. Namhlanje sizokufunda ngeentsuku zeveki. Iintsuku zeveki, the days of the week. Masiyeni, let's go. Mvulo, Monday. Masitshoni sonke, let's all say it together now. Mvulo. Kwakhona, again. Mvulo. Nantso ke. Lwesibini, Tuesday. Masitshoni sonke, let's all say it together. Lwesibini. Kwakhona, again. Lwesibini. Very good. Lwesithathu, Wednesday. Masitshoni sonke, let's all say it together. Lwesithathu. Kwakhona. Lwesithathu. Nantso ke. Lwesine, Thursday. Masitshoni sonke, let's all say it together now. Lwesine. Kwakhona, again. Lwesine. Yiyo leyo. Lwesihlanu, Friday. Masitshoni sonke, let's all say it together. Lwesihlanu. Kwakhona, again. Lwesihlanu. Very good. Mgqibelo, Saturday. Masitshoni sonke, let's all say it together. Mgqibelo. Kwakhona, again. Mgqibelo. Yiyo leyo. Cawa, Sunday. Masitshoni sonke, let's all say it together. Cawa. Kwakhona, again. Cawa. Yiyo leyo. Niqhube kakuhle. Well done. Ngoku niyazazi iintsuku zeveki ngesiXhosa. Now you know the days of the week in Xhosa. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ukufunda isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Come back again. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe. Bye.